ano mas mapapakusog asin mapapararom ang pagtubod sa mahal na Dios. Ngunya na Semana Santa, Miyerkules Santo, dangugunyato ang reflection ni Monsignor Chris Bernarte, Vicar General for Administration kan Diocese nin Legazpi. Diyos maray na aldaw sa Indo gabos mga tugang, uya kitang ngunyan sa aldaw kan Miyerkules Santo. Asin sa tuyang ipadagos ang sa tuyang paghurup-hurup manungod kan sa tuyang pagtubod. Tanganing sa tuya iya na papararom, siring man mas lalong mahandaan ang sa tuyang dakulaon na selebrasyon na sa tong hinahalat pag-abot kaining Domingong maabot. Kung sain sa tuyang siselebraron ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, na yon sentro kan sa tuyang pagtubod, yon alituktok kan marhay na bareta. Kaya ang bilog na panahon kang Kwaresma, lalong-lalo na ngunyan sa Semana Santa, sa tuyang tinatawan ning dakulang halaga, tangani na sa tuya na andamon an sadiri, makisumaro sa bilog na banwaan ning mahal na Diyos, banwaan ning pagtubod, tanganing ipagrukyaw ang dakulao na ining selebrasyon. Asin sa tuyang paghurup-hurup ngunya na aldaw, Miyerkules Santo, sa tuyang tatawan ning doon ang tema na inaapudtang pagiging sinodal o sa Ingles synodality, na iyo ang agyat sa tuya kan sa tuyang inang simbahan ngunyan. Kasabi nga ni sa tuya ni Papa Francisco, iyo ini ang bagong paagi sa pagiging simbahan ngunya na panahon. Balikan ta naman, taloy ta na ining pinag-obserbar, tinatawaning palain-lain na mga aktibidad sa tuyang siniselebrar. Pombakan 2021, iyon nan sa tuyang dalagan, iyon nan sa tuyang tinatawaning duon bilang sarong simbahan, ang pagiging sinodal. Ang inaapod na pagiging sinodal o synodality, gikan sa tataramo na sinod o sinodo, iyo ang sarabay, sararong pagbaklay kan mga tawo na may pagtubod, tangani maging tunay na simbahan susog sa pangapudan ni Jesus na satong kagurangnan. Kaya kung digdi kita mapuon kan sa tuyang paghurup-hurup, tandaan niya to na ang pagigipala na simbahan, pagiging kabtang kambuhay kan sa tuyang mga tugang. Day manisaro sa tuya na inapudan na maging simbahan, independent from all the rest. Kita nagiging simbahan, kairibanan kan sa tuyang kapwa, kairibanan kan sa tuyang mga tugang. Mga tugang, dayaday ko ining tinatawaning doon sa sakuya bagang programa, kada Biyernes na hapon, lakaw maghiras, kung saan pinapagirongdom kita gabos, na ang simbahan, ako, ika, kita gabos, ini ang kaburunyugan nin mga tawong may pagtubod, asin dayaday na nagpapamuraway sa mahal na Diyos. Iyo ini ang sa tuyang simbahan. Kaya, kung minsan madaliun sa nakitang magsimbag kung ano ang simbahan. Ang sa tuya, normalmenteng itinutukdo na pagpatutuo na midbid ang simbahan, building, edifisyo. Maapot kita kung ano ang simbahan. Iyan, ang building na iyan na may atop na siring kaya ng kolor, iyan na stone building na iyan ang simbahan. Alagad mga tugang, sabot niya to gabos na inisanan harungkan simbahan, tan simbahan ako, ika, kita gabos. Ang satuyang katiripunan, sa ngaran kang pagtubod kay Kristong kagurangnan, iyon minahimo sa tuya na sarong simbahan na Kristiyano, sarong simbahan kan mga disipulo ni Kristong kagurangnan. Kaya iyo ini an enot
napasabong sa tuya kan Espiritu Santo sa pagiging sinodal na simbahan, na sa tuya nasabayan ang sa tuya mga tugang sa pagbaklay digdi sa ibabaw nindaga. Tagabos kita, people in journey of faith. Gabos kita mga pilgrims, mga peregrino nagbabaklay digdi sa ibabaw nindaga. Dahil kita inapuda na magbaklay na solo, na daing kairibanan, kundi inaapudang kitang magbaklay bilang sarong banwaan, bilang sarong komunidad. Iyo ini ang kapinunan kan pagiging sinodal, ang pakisabay, ang pakiayon niyato sa satuyang pag-iriba, sa satuyang mga tugang. Kaya mga tugang, haputuntaan sa tuyang sadiring ngunyan sa satuyang paghurup-hurup kaining tema ngunya na Semana Santa. Maugma akong nakikisabay sa pagbaklay kan sa kuyang kapwa, kan sa kuyang mga tugang, tangani sa muya na makamtan an magayon yamong pangaturugan na uyon sa pangaturugan kan sa tuyang Ama, pangaturugan ni Kristong kagurang na nagsubol sa tuya na makisumaro sa iyang misyon, tangani mangyari an sa iyang magayon na pag-antabay sa to pasiring sa kamurawayan. Mga tugang, an sa tuyang sarabay na pagbaklay, bako man sana mga tugang pag-iribahan ning mga magbararkada. Yaong kita nagsarabay maglakaw sa kalsada, magralakaw sa tinampo, kung ano-an sa tuyang mga pinag-iistoryahan, asin daing pinadudumanan, bako iyan ang inaapudan na pagiging sinodal. Mga tugang, ini ang sarabay na pagbaklay na naghihinanyog kan tingog ning lambang saro sa sato. Listening to each other. Kung kita buot maghinanyog kan tingog kan lambang kapwa niyato sa satuyang pagbaklay digdi sa kinaban, minapoong kita sa pagpakumbaba. Bako sa na mga tugang na kita marayrahay magtaram, kita marayrahay mag-istorya, kaya obligaron ta an iba na maghimati sa to. Kung kita nauugma na hinihinanyog o kaya may naghihimati man sa satuya, mas makaugmahaman para sa tuya na maghimati man sa iba. Tadining si isay man sa tuya mga tugang na may monopoliya kang kadunungan. Dining si isay man sa tuya mga tugang na may monopoliya kang katotohan. Gabos kita winarasan kang balaog na inikan sa tuyang kagurangnan. Gabos kita makakaambag sa istorya na daing tapos digdi sa ibabaw nindaga sagkod maabutan sa tuyang padudumanan. Iyon ang istorya kan sa tuyang pagtubod. Kung kita minatubod ki Kristong kagurangnan na iyo ang katotohan, tan sabi niya baga, ako ang dalan, katotohan, asin buhay. Buot sabiyon mga tugang, may kahirasan kita, tanagtubod kita sa iya kang katotohan na iyan, kaya kita magiging pagbareta kang katotohan na iyan. Kaya kung kita igwakan balaog na iyan, siring man ang satuyang mga tugang, tinawan man kan siring na balaog. Kaya tawan taning panahon ang paghimati sa satuyang tugang, sa satuyang kapwa. Mantang kita naghihimati kan satuyang mga tugang, na igwamang kiistorya na buot ipaabot sa tuya. Na igwaman ning mensahe na buot ipaabot sa tuya asin sa tuyang tungkusan. Kita minararom sa satuyang pagkasabot, minararom sa satuyang kadunungan, minararom sa satuyang pagsarig sa mahal na Diyos na nagtataram sa tuya sa paagi kan nguso kan satuyang mga tugang na satuyang hinihinanyog. Kaya nagkakaigwa kita ning pag-adal at the same time. Nakagkaigwa kita ning paghurup-hurup kan mga nadangog niyato. Sa alindong kan Espiritu Santo, mas lalo kitang naliliwanagan. Ayun ang mga tugang ang inaapod ng discernment. Namantang kita nagdadangog sa satuyang tugang. While we are listening to the voices of our sisters and brothers, kita bilang sarong pamilya, bilang sarong komunidad, we discern kung ano
an buot niya to na mangyari sa buhay kung ano ang buot niya tong padumanan. Sa tuyang nababasa ang palain-lain na tanda sa satuyang kapalibutan. Tanda kan sa tuyang panahon, tanganing lugod pamantawan ta ning positibong kasimbagan an mga ini. Mapano kita ning paglaom sa tao ning palain-lain na mga pagbalo sa satuyang buhay. Dahil ta parte ini mga tugang kan satuyang pagbuhay. Kaya ngunyan sa satuyang enot na lakdang na dapat nagibuhon sa satuyang sarabay na pagbaklay tangani makaukod maghinanyog maghimati sa lambang tugang. Kita mga tugang inaalok sa duwang bagay na satuyang dapat midbiduning marhay. An enot na tawan ta ning panahon ang paghinanyog sa gabos. Bako sa nang pili ang satuyang hihinanyugon o kaya pipiliun sa nakonsise ang satong hinanyugon. Selective hearing na inaapod sa Ingles. Nakumbuot niya to na maging bukas sa pasabong kan Espiritu Santo. Halion ta ining selective hearing na ini. Bako na ini ngay andangugong ko graduado ini sa kunsain na universidad. Ini sa naandangugong ko dahil tayo ining halangkaw na pwesto na kinakaputan. Iyo sana ini andangugong ko dahil ta ini sarong henyo. Iyo sana ini ang sakuyang dangugon ta ini sarong celebrity. Bako mga tugang nasiring an dapat niya tong maging attitude. Girumdumun niya to na ang mahal na Diyos nagtataram sa tuya sa paagi ning lambang saro. Sa paagi ka itong pinaguhuna ta na sadit na marhay para sa tuya. Dahil niya to pwede ining minuson. Dahil ta iyan ang mga pinipili ning mahal na Diyos na maging instrumento niya tanganing darahon ang marhay na bareta. Duwang aldaw na sa na mga tugang, magkakaigwa naman kita kan prosesyon, pinakadakulang prosesyon sa satuyang mga parokya ang pag-abot kam Biyernes Santo. Asin dyan sa laog kam prosesyon, linaladawan kan manlain-lain na mga paso, an agi-agi kam buhay ni Jesus, an mga persona na konektado sa buhay niya, lalong-lalo na sa sayang pagsakit, asin pagkagadan. Sarukan mga persona diyan na pamusuhon midbid niya to, iyo si Maria Magdalena. Aram niya to ang babaeng ini, na bako man siyang pamuso kang panahon, midbid siyang sarong para kasala. Alagad, kan siya inapuda ni Jesus na magsunod sa iya, bako ta siya matibay, bako ta siya marhay, enot hinali idtong sa iyang mga kasalan iyan sinasabitang from whom 7 demons were taken out. Binatawad kan sa iyang mga kasalan, itinalingkas ang buot sabihon, poong kaidto, siya naging epektibong instrumento kam pagkalat kam pag-ulakit sa satuyang pagtubod. Mala ngani, ang pinaka maugmang bareta na nangyari sa agi-agi kam buhay ni Jesus na kagurangnan, siya ang tinawaning katungdan na harubay, magdara sa iyang mga tugang ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan. Siguro mahapot kita, why of all people, ining babaeng ini na dating para kasala ang tinawan kang katungdan na magharubay kan marhay na bareta sa iyang mga pag-iriba na iyuman ang nagkalat kang baretang ini sa satuya gabos. Mga tugang, tandaan niya to, na dai minapili si Jesus kang pinakasikat, pinakamakapangyarihan, pinakapoderoso, ang pinakamadunong tangani ipahayagan sa iyang marhay na bareta. Alagad, itong sa tuyang mga minimenos kon minsan, iyuman sa nang ginigikanan kam pakasabot niya to kung ano ang baretang ini. Ang Santo Ebanghelyo mga tugang, ang istorya kan agi-agi ni Jesus digdi sa ibabaw ning kinaban. Pano ning mga pagpatutuo,
kan bagay na ini, kan realidad na ini, na konsisay itong satuya na minimenos, itong satuya na sinusupunan, itong satuya na pinapakaraot, itong satuya na kinakalaban, iyo an sa iyang hinihimo na maging instrumento o ladawan ning karahayan. Dakulon mga tugang an ebidensya ka ini. Si Maria Magdalena sa Ruian. Si San Pedro mga tugang, nangaran Simon, ordinaryong parasira duman sa Galilea. Alagad pinili na maging disipulo niya, hinimo niyang maging apostol, maging pamayo kang grupo kan sa iyang mga pinili na kalalakihan na mangenot na magharubay kan marhay na bareta. Sisay siya. Day man siya ning pangaran duman sa indang banwaan. Day siya ning halangkaw na inadalan. Day siya ning profesyon na sabiyon tag ginagalangan kay itong mga nakakamidbid sa iya. Ordinaryong tao, ordinaryong lalaki. Alagad hil nga ini mga tugang na ordinaryong persona kung ano ang nangyari. Mala ngani, taas tangunyan, kita nauugma na siya tinawan kang enot na katungda na maging enot na pamayo kan simbahan na tinugdas ni Jesus digdi sa ibabaw nindaga. Enot na Santo Papa. Sisay siya, bako siyang sikat. Kaya ini otro ehemplo mga tugang na pinipili ni Jesus na maging ladawan ng karahayan, itong mga namimenos sa satuyang pagkabuhay digdi sa kinaban. Manungod sa pagtao, manungod sa generosity, manungod sa charity. Bako man mayaman, bako man itong kadakul-dakul na pwedeng ihiras an sa iyang itinaong ehemplo. Sarong aldaw, si Jesus yaw nagmamasid sa mga tao na naghuhulog ning limos duman sa templo. May sarong babae, byuda, na daing ibang kakurokwarta, ihinulog niya ito duman sa kahon. Siguro, pag-apod kang sinsilyo, daing haning kantidad para sa tuya. Bako so halaga, na yaon duman sa sentabo ang pinag-uurulayan. Kundi, so talagang katuyuhan kung ano ana sa laog kang puso kung kita buot magtao. Itong babaeng ito, ihinulog ang kahuri-huri niyang sentabo, tanganing magpamuraway sa mahal na Diyos sa paagikan sa iyang paglimos. Kaya duman sa okasyon na ito mga tugang, si Jesus inapudan-an sa iyang mga disipulos. Ano ang sabi niya? Sa gabos ngayang nagtarao, sa gabos na nagrilimos digdi sa laog kan templo, itong babaeng ito ang pinakadakol an ilinimos, an itinao. Bako so kantidad in pinag-urulayan, kundi so espiritu kang pagtao, the spirit of giving, na talagang genuine charity, genuine fidelity, an sa iyang motibo. Itinaw ang gabos. Sabi ni Jesus, itong kadaklan ang pigtao sa sobra. Perhaps, mga daay na kaipo na sinsilyo, iyo ang pinaghulog duman. Kaya, ini, sarong babaeng dukha, sarong babaeng siguro sa kamugtakan niyang ito makahirak-hirak, alagad iyo anhini mo ni Jesus na maging ladawan kan tunay na pagtao, giving from the heart. Iyo palan iyan ang tunay na pagtao. Kaya kadakul-dakul kitang mga istorya na maglaladawan kaini dyan sa Santo Ebanghelyo. Kadakul-dakul na persona, asinsin na mga ordinaryo, mga saradit na tao. Siguro, anhuri kong gamiton na ehemplo. Manood sa pinakadakula sa satuya gabos. An mga disipulo ni Jesus, nagurulay-ulay kung sisa ang pinakadakula sa inda, kung sisa ang pinakadakulang tao sa indang katiripunan. Ano ang ginibo ni Jesus? Kuminaaning sadit na aki, ipinatahaw sa inda. Sadit
na dai pa sa inda pwedeng mangibabaw alagad iyo ang hinimong pinakadakula na imahin para sa gabos. Ano ang sabi ni Jesus? Sagko dai kita, dai kamo maging siring sa aking ini, dai kamo makakalaog sa kahadayaan nin Dios. Bot sabiyon ang pinakadakula, siring ka itong aki na mahuyo ang buot, siring ka itong aki na mapakumbaba, siring ka itong aki na bilog ang pagsarig sa sayang magurang, siring na kita inaasahan bilang mga aki nin Diyos, bilog ang pagsarig sa satuyang Ama. Sa kuyang ipapadagos ini mga tugang, pagkatapos kan halipot na pagirumdom. PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makakaresibli ng 370.3 milyones pesos ang PhilHealth hali sa Philippine Charity Sweepstakes Office, tangan imas mapakusog pa ang pag-opreser na benefit packages. Kasabay sa benefit packages, iyo ang mga may kinaaraman sa critical medical intervention siring kang post-kidney transplant, breast cancer, prostate cancer, cervical cancer, open heart surgery for children, physical medicine as in rehabilitation, pati man ang rationalization ka mga piling medical as in surgical procedures. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Diatabs. Bilis talab, Diatabs. Para ang diarrhea, tapos. Yum yum! Ang choice ng barkada ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Farix E. Ang vitamin E na kayang araw-arawin. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Semana Santa sa DZGB. Paghurup-hurok kan mga tataramo nin Diyos asin pagtaonin giya sa mga tao kung paano mas mapapakusog asin mapapararon ang pagtubod sa mahal na Diyos. Ngunya na Semana Santa, Miyerkules Santo, dangugunyato ang reflection ni Monsignor Chris Bernarte, Vicar General for Administration kan Diocese nin Legazpi. Padagos kita mga tugang, kan sa tuyang paghurup-hurup ngunyan, manungod
sa tema kang pagiging sinodal na simbahan. Nasabi ko kasubago na ang sinodal na simbahan, daikan inaapod ng selective hearing, kundi bukas kita sa gabos na maghinanyog kan sa indang tingog, akoon sinda bilang mga tugang, dahil tayo ini an pangapudan sa to ning kagurangnan. Kaya sarong magayunon na karakter kan simbahan na sinodal, itong inaapod ng bakong eksklusibo. There is no exclusion in a synodal church. Ang paboritong lingwahe kan synodal church iyo an inclusion. Gabos inaako. Gabos wini-welcome sa komunidad na iyan. Bako man sana itong mga marahayan sa tuyang binubuksan ning pintuan. Sinner or saints, bad or good, gabos iyan, welcome sa komunidad ning pagtubod. Taan mahal na Diyos, sa dakula niyang pagkamot sa to, iyon minahimo sa tuya na maging marhay na mga tao. Kung marhay kita, if we are good, we become better, we become best. Kung maraot kita, then we are transformed na maging marhay. Ani kadua na bagay na dapat niyato na tawaning doon. Pwera ka itong inaapod ng mapiling paghinanyog, selective hearing, ito naman na inaapod ng playing favorites. Nalimitado sana ang buot niya itong pakisabayan. Nalimitado sana o bilang sana itong buot niya ito na pakidamayan. So mga favorita sana. Alagad, bako man palan ini ang Kristyanismo. The novelty of Christianity na daita makukuha sa ibang simbahan, sa ibang relihiyon, na si Jesus welcome ang gabos. Na dai ning pinipili, dai ning favorite, gabos, buot, paglingkudan. Iini ang kagayunan, mala nga ni ang sugo sa tuya, bako sanang mamuot siring sa sukol kang kinaban, tang kinaban limitado ang pagkamot, kundi pagkamot na daing sukol, pagkamot sa good sa mga kaiwal. So, paghiling ta kainigaru bagang imposible. Alagad, si Jesus daining itinukdo sa to, daining isinugo sa tuya na imposible. Gabos, makakayan niya to. Ang krus na pinamidbid niya sa tuya bakong pagabat sa pagkabuhay, kundi tanganing linigang kaini ang sa tuyang buhay. Asin kung mahiling ta ang kahulugan kan mga agyat kaini, kan mga pagbalo kaini, mas lalo kitang namamakarhay, mas lalo kitang labaw duman sa mga limitasyon ta, mga kakulangan bilang sarong tao. Kaya digdi minaimbitar sa tuya an inang simbahan na magsarabay kita. Kasabi tabaga, kung kita burunyog, kita bakusog. In union, there is strength. So, in sinasabi tabaga, divided we fall. Kaya, inaapod ang kita na danay makisumaro kay Jesus. Asin ang pakisumaro kay Jesus, pakisumaro sa satuyang kapwa. Taday man kita pwede magtaram na kita namumuot sa Diyos, alagad, day kitang pakisumaro, day kitang pagkamot sa satuyang kapwa. Sabi sa tuya baga ni San Juan, ang sisay man magtaram ning siring sarong putikon. When we claim that we love God, alagad, day man kita namumuot sa tuyang tugang, we are a liar. Susug sa tataramon sa tuya ni San Juan. Anuman ang prueba ta, anuman ang ebidensya ta na may pagkamot kita sa mahal na Diyos, kundi man kita ning marayrahay na pakikapwa, kundi man kita ning paggalang, kundi kita ning pagtabang, kundi kita ning pakisumaro sa satuyang mga tugang. Iyo ini ang simbahan. Nasabi ko ngani, bako man edifisyo, bakong simbahan na gapo, kundi simbahan ning mga tao. Simbahan ning mga taong may hawak, may hawak asin kalag. Simbahan ning taong nagsiselebrar kang pagtubod. Ngunyan mga tugang na Semana Santa, may magayunong kitang kaugalian na inaapod Visita Iglesia.
Mas pagayunon ta pa ang kahulugan kaini mga tugang. Mas pararumon ta ang kahulugan kaini sa tuyang pagkabuhay ngunya na panahon. Ang bisita iglesia mga tugang, bako mana excursion, bako man na pagbiyahe-biyahe sana, bako man na paghiling ning mga magagayo na lugar. Mararaot sa tuyang magayo na katuyuhan kan bisita iglesia. Madumang kita sa konsay na simbahan, nahiling tatulos, ay magayunon ang dekorasyon kan simbahan na ini, ay magayunon ang chandelier, magayunon kung anong mga borloloy duman sa simbahan. And then, selfie digdi, selfie duman. Iyan ang bisita iglesia. Dahil kahulugan ini mga tugang. Dahil magkaipuhan halaton ta magsimana santa, tangani magibot ta ini. Kung gusto ta man sa makahiling ki edifisyo, kung gusto ta man sa makahiling ki simbahan na physical o material, building, we can do it anytime. Alagad, ang konteksto kang bisita iglesia, iyo precisamente ang pakisumaro sa banwaaning mahal na Diyos. Tan iglesia ang simbahan, sabi ko, mga tao, kitaan mga tao. Kaya may magayon na anggulo ang bisita iglesia na pwede niya itong tawan ning buwelo ngunyan na Semana Santa. Gamiton taan oras sa pagbisita kan iglesia kan personang ini. Sarong tawo na naghihelang, bisitahon ta. Iyan, nagbibisita kita ning simbahan. Bisitahon ta ining nabibilanggo. Bisitahon ta ining gurang na daay na nakakaluwas sa iyang harong. Bisitahon ta ining tugang na may kagabatan sa buhay. Bisitahon ta ining tugang na ining may kamunduan. Iyan ang tunay na bisita iglesia. Na minsan, yaon sa kita sa palibot ta, sobra pa sa 7, sobra pa sa 9 na simbahan ang satuyang na bisita. Asin ini siguradong mapamuraway sa tuya sa mahal na Diyos. So ang bisita iglesia is not an excursion, is not a picnic, is not a picture taking. Ang bisita iglesia, iyo ang pakamidbidta, kantugang nyato, kapwa simbahan nyato, na dapat tawan taning kasimbagan ang sa iyang pangangaipo. Iyan yaong kita sa konteksto kan Semana Santa. Kung sa ginigirom dunyato ang pagsakit, ang pagtios, ang kagadanan ni Kristong kagurang na iyo ang naghatod sa iya sa kamurawayan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kaya mga tugang, sa bisita iglesia ta daw, nahiling ta daw ini, na kita nakisumaro sa pagsakit ni Kristo, na kita nakisumaro sa mga tinios niya sa krus, na kita nakisumaro sa iyang kamunduan, na kita nakisumaro sa iyang pagkagadan. Iyo ini ang mga dapatang midbidon sa satuyang magayonon na kaugalian kang pagbisita iglesia. Kaya bako ini na social function, kundi ang bisita iglesia sarong pagibukan sa tuyang misyon. Kam panahon, itong mga nagbirisita iglesia, bako man na nagibo ning mga social activities sa pagdalaw ninda kan mga tugang. Kundi sa paghiling kung ano mga kaipuhan ninda. Ano itong mga kaipuhan kan mga tugang na taga Jerusalem, sinda naghipno, sinda nagdaraning mga tinapay, sinda nagdaraning mga arena, sinda nagdaraning mga kakanon. Iyan mga tugang an sa tuyang dapat natawan ning magayon na kahulugan. Tanganing papagdanayon ta na ipalan ini ang konteksto kan tunay na bisita iglesia, ang pakamidbid kan tunay na simbahan ni Jesus na iyo ang katiripunan kan sa tuyang mga katugangan, lalong-lalo na ang mga kasaradayan, lalong-lalo na ang mga yaon sa kadukhaan, ang mga yaon sa laylayan kan sa tuyang banwaan. Radikal mga tugang, this is a radical invitation to all of us na
tinatawan ning makahulugan na lado an satuyang ginigibo. So, it's not ceremonial. It is not an activity na dain niyato tinatawan ning kahulugan in connection sa satuyang pagtubod. Kaya saro ini magayon natawan ta ning ekspresyon ngunyan mga tugang na kung kaya ta. We have all the time. Nalugod pa man, piliun ta si Jesus imbes si Barabas. Iyo baga iyan mga tugang an istorya kan ebanghelyo sa pagpuon niya to kan Semana Santa. Kan Domingo de Ramos, Domingo de Passion. Sa Ingles, magayon ta kompleto. Sa Bicol baga, Domingo de Ramos ang pag-apod. Alagad sa Ingles, ano ang pag-apod? Palm Sunday of the Lord's Passion. So, duwang kategorya. Palm Sunday, itong matriumfo niyang paglaog sa Jerusalem, alagad duman man sa nagpunan sa iyang pagtios na yung Passion of the Lord. Nalugod pa man sa satuya na pagsilibrar kaining Semana Santa, satuyang pilion an satuyang kagurangnan imbes na si Barabas. Tadumambaga sa nadangog niya tong ebanghelyo, pinapili ang tao. Sisi ang gusto nindong italingkas, si Barabas o si Jesus. Ang mga tao nagkurahaw, si Barabas. Pinili ninda ang kadikluman, pinili ninda ang kamunduan, pinili ninda ang kagadanan. Ano ang sabi ninda? Ano ang gibuhon kay Jesus na taga Nazaret? Crucify Him. Ipako siya sa krus. Kaya ngunyan mga tugang, kitaman ang hinahapot. Sisa ang buot niya tong pilion ngunyan na simana. Gulpiw na oportunidad na agda sa tuya, tangani na kita magpatrangkilo, magpaugma. Alagad mga tugang, magigibot ayan anytime, any day outside this week. Na kita naghali sa tuyang mga lugar, nagpasiring digdi, tangani na sabiyon ta, celebraron ipamuhay ang Semana Santa. Holy Week is not a week of excursion. Holy Week is not a week of dancing. Holy Week is not a week of shopping. Holy Week is not a week of entertainment. Holy Week is not a week of eating. Mga tugang, iyan ang dapat nyato man na mamidbidan. Kaya ngani, sa panahon na ini, tinutukdoan kita na daday girumdumon asin para rumon ang pakasabot kung ano ang pag-ayuno i-abstinensya. Nagpuon ining panahong kang Kwaresma sa pangapudan sa tuya to turn away from sin and believe the gospel. Talikdan ang kasalan, tubudan, kuguson, ang marhay na bareta. Marhay na bareta na minaimbitar sa tuya sa pagpamibi, sa pag-ayuno, i-abstinensya, asin paglimos. Iyon ni mga tugang antulong harigi kang panahong kang Kwaresma, the 3 pillars of the Lenten season, na ngunyan na simana, tinatawan yato ning duon. Yaon na kita sa alituktok kan panahong kang Kwaresma, ining Semana Santa. Na inaapod kita sa pagsayuma kan mga kinabano na bagay na daima nakakaambag sa base ang pangangaipon yato sa buhay. Kaya tawan taning tunay na distinction mga tugang. Mabidbidan talugod sa semanang ini, lalong-lalo na ngunya na aldaw kang Biyernes Santo, na sa tuyang pinapabanal. Naklaro sa tuya, malinaw sa tuya, kung arin ang Diyos nun, kung arin ang daga nun. Dapat mamidbidan ta, kung arin ang banal, kung arin idtong panglaman na mga bagay-bagay.
Iyo ini an agyat kang pagiging sinodal. Nalugod pa man, ikaagta bilang mga miyembro kan simbahan ang tunay na pakamidbid between the sacred and the profane. Bot kita magsabay sa mga aktibidades liturhikal kan simbahan. Alagad, ang satuyang katuyuhan, bako man, susog sa espiritu, kan aktibidad na satuyang ginigibo, kundi mga kinabanon na kaisipan. Sa pagprosesyon mga tugang, day tamanggaro kaipuhan ang satuyang mga kamera, ang satuyang mga cellphone. Nagpoprosesyon, ang daradara cellphone, kamera. Selfie digdi, selfie duman. Posing digdi, posing duman. So, iyan ang mga nahiling tang ordinaryong bagay. Garubagang lumang tugtugi na ang pangapudan kan inang simbahan. Nagamiton ang oportunidad na ini sa pagpangadyi, sa pagpararom kan sa tuyang pakamidbid kay Jesus sa pagpabanal. We are being encouraged to bring with us rosary beads. Pero sa tuya nagdadara ka iyan. So, iyan ang mga practical na bagay na dapat niyatong tawaning doon. Na lugod pa man ang satuyang pagtubod maging makahulugan sa konteksto kan satuyang presenteng panahon. Tasabi ko ngani sa ining palain-lain na oportunidad na kita nagaharubay kan marhay na bareta na ang simanang ini inaapod Semana Santa. Bako ta sinabi kang kalendaryo that from Sunday to the following Sunday, Holy Week, Semana Santa. Bako tabi. Kundi ang Semana Santa mangyayari susog sa satuyang kaisipan, susog sa satuyang katuyuhan, susog sa kahagadan kan satuyang puso. Kitaan magibo kaining Semana Santa. We are the ones who will make this week holy and call it Holy Week. Kaya kung ang satuyang mga gawi bako man susog sa pangapudan kan satuyang inang simbahan, na pangapudan na magbalik sa harong kan satong Ama, pangapudan na magbalik sa tataramon ning mahal na Diyos, minsan lumampas na ining maabot na Domingo, daimang kinangyaring Semana Santa sa sato. Iyan mga tugang, an agyat sa satuya. Nalugod pa man, gibuhuntang makahulugan, ang mga pangyayaring ini, ang mga okasyon na ini, na dinadara sa tuya sa ngarang kampagtubod. Tangani na sa tuya na apresyaron, sa tuya na kamutan, sa tuyang ipag-orgulyo, ang tunay niya tong pagtubod kay Kristong kagurangnan, ang tunay niya tong pagtubod bilang Katolikong Kristiyano. Mga tugang, magayunon na oportunidad ini. Nalugod pa man sa satuyang pagsabi na kita maselebrar kan Semana Santa, na haputon ta ang satuyang sadiri kung ano ining mga listahan kan sa kuyang mga aktibidad ngunyan kung susog ini sa pangapudan kan sa kuyang pagtubod. Ngunyan mga tugang usuho na sa tuyang buhay itong mga manlain-lain na mga bagay na sinasalak sa sarong bagay. Halimbawa ngaya, kape, kan mga panahon, ang kairibanan sa na asukar, subot magatas, may gatas. So, perming 2-in-1, naging ang 3-in-1, naging ang 4-in-1, ngunyan manlain-lain ang concoction isinasabay. Sugulpiho na. Iyo yan ang ano dalagan kan sa tuyang panahon. Alagad ang pagtubod mga tugang iba. Day ta pwedeng himuhon siring sa sarong kape na manlailain ang gusto tang isalak. O ngunyan niyang Semana Santa kita, o sirabayon tanaman, ini naman ang ibatang mga agenda. Okay, ma-shopping kita,
ma-ekskursyon kita, ma-travel kita, ma-party kita, bako na itong mga aktibidades na pang Semana Santa. Igwang panahon diyan. Sabi baga ni Kohelet, there is time for everything. May panahon sa pagtanom, may panahon sa pag-ani. May panahon na mamundag, may panahon na magadan. Everything has its own time. Kaya, mas lalo magiging tunay na Semana Santa ini mga tugang. Kung idusaytang bulanos ang satuyang buhay para sa pangapudan sana ni Jesus na kagurangnan. Tan tataramo ning mahal na Diyos na minaapod sa tuya, na sa tuyang tubudan, sa tuyang kuguson, iyo ang garantiya kan kabilugan kan sa tung buhay, garantiya kan sa tuyang kaligtasan. Take it from Saint Peter. Ano ang sabi sa tuya ni Simon Pedro? Kagurangnan, sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imo ang tataramo ning buhay na daing kasagkoran. Lugod pa man mga tugang, iyo man inian sa tuyang sabihon. Sain pa kita maduman, kundi kay Jesus ng kagurangnan, tayaon sa iya, ang kabilugan kampanugang kaligtasan. Ini mga tugang, ang sabi sa tuya ni Jesus, na siya napadigdi, tangani na maglingkod bako paglingkudan. Sa sayang buhay ning paglingkod mga tugang, inandam man niya kita, kan sa tong iirokan, kan sa tuyang padudumanan. Kaya nga ni, bago baga siya magsakat sa langit, nagsabi siya sa mga disipulos, nagsabi siya sa satuya gabos, na maenot siya, bako tababayaan kita bilang mga ilo, kundi tanganing handaan kita ning lugar, duman sa harungkan sa iyang ama. Takunhain siya, dapat yaon man an sa iyang mga disipulos. Ini ang sa iyang kamautan, inian sa iyang plano sa tuya mga tugang. Kunhain siya, yaon mang kita duman. Alagad, tangani mabilog ini, dapat na itautaman ang kasimbagan ta sa iyang kamautan. Na kita, inaalok niyang makisumaro sa iya, lugod pa man mga tugang mamidbidan ta ang pagkakaibakan mga padagkakang kinaban, lalong-lalo na ngunya na Semana Santa. Bako na ngunyan ta sa nigibuhon, kundi lugod pa man, ngunya na Semana Santa mabagoan sa tuyang pagtubod, asin pagkatapos kaining Holy Week, we live the spirit of the Easter season, pano kita ning kaugmahan, dahil ta sa tuya girare na ginirumdom an agi-agi kang buhay ni Jesus, asin sa tuyang pinagrurukyaw ang dakulang kaugmahan kan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang, ang resurrection na iyong pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, bako sana ining sa tuyang ngalasan, dahil ta siya nagada na buhay liwat sa mga gadan, iyon ang magiging dalagang kambuhay niya to gabos na ilinadawan niya para sa tuya. Bako sa tuyang pagngalasan, kundi sa tuyang tubudan, asin pagsaksihan. Nakita siring man ang padudumanan. An sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan, panggana niya sa gabos na kapangyarihan sa bilog na linlang. Kapangyarihan kang kinaban, kapangyarihan kang kadikluman, kapangyarihan kang kamunduan, kapangyarihan kang kagadanan. Gabos niya ini dinaog mga tugang. Asin ang pangganang iyan hinihira sa tuya. Kaya igwa kita ning rason na mag-ugma. Igwa kita ning rason na magselebrar kaining Dominggong ining maabot. Asin lambang aldaw puon kaiyan. Dahil ta si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan, tanganing ira sa tuya, ang buhay na daing kasagkoran. Kaya sa sakuyang pagtapos, kan sa tuyang paghurup-hurup, ngunya na aldaw mga tugang, aldaw ning Biyernes Santo. Lugod pa man, inigabos, makatabang sa tuya sa pagpararom kang pagtubod, tanganing handaon kita,
sa kabilugan kang kaugmahan sa nagdanangadang nyatong selebrasyon na ang Domingo de Resurrection, ang pinakadakulang selebrasyon kan sa tuyang pagtubod, pinakadakulang kapiestan kan sa tuyang simbahan, asinan sa tuya na pagselebrar kang kaugmahan na iyan, iyo ang pagtalikod sa satuyang mga kasalan, ang pagkipag-ulian sa satuyang mga tugang, ang pagkasararo niyato bilang sarong simbahan na sinodal, tangani lugod paman, kitang inapudan sa pagiging siring na simbahan, magkamit kang kabilugang kang kaugmahan, ang kaligtasan kan satuyang buhay na si Jesus na ang pwedeng magdara sa gabos na linalang. Lugod paman mga tugang, ang satuyang mga buhay, maging maugma dahil ta kita binabago sa satuyang pagtubod, asin ang nagdadangadang nyatong aldaw na Domingo, magi naman na aldaw ning pagbago, aldaw ning panggana sa satuya, laban sa kapangyarihan kang kinaban na minasugot sa satuyang buhay. Lugod paman sa paagi kan selebrasyon na ini, satuya naman mamatean, ipagrukyaw ang tunay na katalingkasan na kita, mga tawong inapudan ni Jesus sa katotohaning buhay, inapudan sa kabilugan kang katalingkasan, tanganing mag-ugma sa kahadean kan satuyang Ama, kay ribanan kang gabos na mga banal. Sa saindo gabos mga tugang, salamat kang paghinanyog, salamat kang paghurup-hurup niyatong sarabay. Advance Happy Easter everyone. Sa indong nadangog, ang Lenten Reflection, digdi sa DZGB. Salamat sa indong pagantabay. PBN Broadcasting Network Incorporated, DZGB, joins the whole Christian community in the solemn observance of the Passion of our Lord Jesus Christ.